Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduknya rapetan dikit. Bu, Pak, apa kabar ini? Ramai banget ya, Masya Allah, Alhamdulillah. Malam ini bisa pada kumpul di peringatan Sumpah Pemuda yang ke-93 tahun. Alhamdulillah, berkat peringatan Sumpah Pemuda, pemuda kita malam ini pada kumpul semua. Amin. Apa kabarnya ini? Alhamdulillah. Bocah banyak banget ya. Pada sehat apa sehat? Barang pada anget barang. Insya Allah, Alhamdulillah. Saya mah emang dari tahun ke tahun begini aja. Ya, orang-orang mah lihat di sono pada rame, pada kemana-mana. Saya mah di rumah bae, emang orang ada kerjaannya. Punya anak ya kapan begitu bae anak saya mah. Kerjaannya main, nongkrong, minta duit dah jajan. Punya laki kan apa udah tua, susah mau mencari juga kerja, katanya udah capek. Bagian dah, ya makan apa yang ada ya kita makan. Ya kecil-kecil dikit-dikit saya memang dagang juga, nggak apa-apa dah, biarin. Tapi kan cuman emang sekarang mas pandemi alhamdulillah nih udah mulai kurang, udah yang pakai masker udah jarang, mudah-mudahan pada sehat semua ya. Amin. Bocah pada deprok gitu. Iya. Alhamdulillah. Ini lagi saya mau belum bangun jam segini. Malam habis ikut ronda. Ikut ronda jagain kampung. Takut ada apa-apa namanya di kampung sekarang kan zaman lagi susah begini, orang takutnya yang pada nyolong apa. Kalau dijagain mah kan enakan dikit jadi aman. Yang pada tidur gak pada anteng. Bener apa? Ini kepala saya ngapa ya? Bang? Bang? Kat dah. Lagi saya kemana ya? Bang? Maju apa ya? Bang? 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 Duh, tidur bae jam segini. Bang? Ini lagi saya, Bu. Tuh. Ya, emang begini tampilannya nih gak boleh saya, Masya Allah. Sama dia, resep banget saya sama dia. Rame amat ini. Iya, Bang. Ini kan Mata gua masih ngantuk bekas ada malam gua nemenin ronda. Lah ini lu lagi kegembretan bel, gua bangun lah rame amat ini orang. Rame, Bang, malu tuh, pada semangat tuh. Masya Allah. Para pemuda, ibu-ibu, bapak-bapak, aki-aki, nenek-nenek pada datang tuh. Iya. Iya, meramaikan acara Apaan emang mak lo? Sumpah Pemuda, Bang. Hah? Sumpah Pemuda. Udah kayak kita dulu kawin pakai acara sumpah segala. Lah, zaman kita emang udah ada itu sumpah pemuda. Udah ada, cuma kita mah bukan sumpah pemuda, kita mah disumpahin. Hah? Ada gak gua yang disumpahin nikah sama lu? Lo ngapa? Nah, gila, waktu itu kan lu tau dewek, cewek gua cakep-cakep banget. Pas gua dapetin lu, lah gua disumpahin. Lah kan abang yang ngubur-ngubur saya baik. Apaan? Lah gua udah bilang dari dulu. Gua juga kalau orang dipelet sama lu, orang bakalan gua jadian sama lu. Ngacong. Apa? Ada nggak saya yang dipelet sama abang? Katanya, ini cewek cakep banget, bohai banget. Gua kan terus terang kawin sama lu kan terpaksa. Lah kalau orang terpaksa orang bakalan lu sama gua. Jangan begitu, Bang. Orang inget apa? Ya, ilah. Sekarang lu pakai bilang terpaksa. Dulu mah saya ubur-ubur baik. Agak gampang. Emang kagak inget abang? Agak nonton layar tancap beli ituan. Beli neng. Jajannya jadi banyak ya, kita nonton layar tancap makan promah wae. Lah kan waktu itu lu bagaimana gue bilangin aja sama lu? Lah kan gue telepon, gue bilang jangan jajan, beli proma. Lu kan lagi sakit. Lah iya Bang, ya gimana kan pulang-pulang mah kan enaknya kita namanya pacaran pulang kayak yuyu. Kayak yuyu lagi Lah iya miring, Bang. bae. Miring Bang, ada tentengan, ada tentengan kayak yuyu kita jalan. Lah iya orang pulang nonton lu kecemplung dicubluk, lah gua kan malu nentengnya. Lah emang kelihatan banget ah. Ini anak kita mana ngomong-ngomong? Itu Hah? Bang. La ilaha illallah, anak kita itu. Ajarin apa, Bang, yang bener? Begini, mak lo, gue juga sebenarnya udah capek nih anak satu, ya kan, ya ilaha illallah. Kalau kata malu, gue juga udah malu banget. Ya, Emang, Bang. Dari kecil kita urusin sampai gede, udah gede ngelawan sama anak, sama anak sama bapak ya. Iya. Balik tuh saya ngomong. Abang emang Saking emosi gua. Jangan emosi, Bang. Abang kan punya darah tinggi, Bang. Saya kan takut abang masih muda, saya ditinggal sama abang. Jangan marah mulu, mungkin jangan ngomel mulu. Sekarang bagaimana orang ngomel? Kan lu tahu deh perilakunya di luar bagaimana, tetangga kiri kanan ngomong bagaimana tentang anak kita. Ya kan? Ya emang bocahnya begitu bagaimana, Bang? Ya, abang kan sebagai bapaknya ajarin. Udah capek gua ngajarin. Ini mah abang orang gomelin mulu. Ntar kalau abang darah tinggi, mati, saya jadi janda, Bang. Pinter lo, kawin lagi. Ya elah elah, Bang, boro-boro. Lah mana lagi nyumpahin gua mati? Ya itu makanya abang jangan ngomel mulu. Sekarang bagaimana orang ngomel? Kan tadi gua udah bilang kalau kata malu mah kita udah malu sama ini anak kita. Bang, Sekarang waya gini kan orang kata juntrungan di mana ini bocah? Pulang juga kagak dari kemarin. Bang, saya mah kan pengennya bocah dulu itu ya, Bang. Sekolah tuh santrenin, Bang. Maksud gua Biar kan dia dulu tahu gua, agama, ilmu agama dia tahu. Jadi patuh sama orang tua lah sekarang mah. Kita bilangin pokoknya tenggorokan kita dilongok. Pikiran gua makan kita waktu itu kan ngapain pakai pesantren, di sini juga banyak ngaji tiap rumah. Iya, ke situnya mah, Bang, kan bocahnya, Bang. Susah bilangin emang. Kemarin itu di belakang agak keok keok. Ayam sama abang dijual. Kan lu tahu deh gitu. Iya. Sekarang bagaimana gua orang marah kalau begitu? Ayo. Yang ada lama-lama no perabotan di rumah habis dibawain sama dia dijualin. Malu, Bang, kemarin Bang Gopur ke rumah. Po, apa Bang Gopur? Lah ayam bangkok saya dicolong anak empok. Tuh coba, ya kan? Ayo. Nah sekarang kalau begini, ayo jadinya bagaimana? Ujung-ujungnya kan tadi gue bilang, kita-kita juga yang malu. Dikit-dikit orang ke rumah, dikit-dikit orang ke rumah. Bang, kita mah bagaimana ya? Siapa tahu be ada hikmahnya, Bang, tuh bocah bisa bener gitu. Bagaimana ya nyadarinnya? Apa kita bawa baik ke rumah Ustaz? Tuh. Lihat. Nih, Ini pulang. Pulang begini, pulang begini. Ini lagi loh. Tuh, salaman apa nang salam lagi ngepelit. Salaman begitu. Ini siapa yang ngajarin tong? Lu pada, lu juga Nil. Ini si Sunil juga ini ngajak-ngajak anak Lu, ya, lu jangan ngajar-ngajarin si Mail dulu, lu, Nil. Zaman now apaan ini? Apaan zaman now? Apa ini? Meja mati. Untung bukan lu. Udah sekalian lu mati gitu. Dengan bapak yang mati. Males gua ngurusin. Lah, kalau kita mah masih banyak. Apanya yang banyak? Masih banyak nyari duit dan kehidupan di dunia ini. Itu malu-maluin gua baik. Ayolah. Siapa be datang ke rumah nagih utang katanya lu minjem duit malakin orang. Ya, Udah elah. apa lu? Pak, bicara duit mah kita kehidupan jana zaman sekarang mah hidup wah elah. Buset. Ilaha illallah. Pak, terima kasih Pak Asmat. Buset Ya, deh. terima kasih. Itu apaan, Pak? Tuh, tong, orang mah kalau bener rezeki ada. Buat ah. Ini buat ah. Apa sih, Pak? Ah, elah. Bagi duit, Pak. Bagi duit. Dan bagi Hah? lu yang emang ngajak-ngajak anak gua nih jadi begini nih. Buset deh. Ilaha illallah. Tuh, lu lihat anak gua gara-gara ngikut sama lu jadi begini. Bagi duit, Pak. Pak, bagi duit, Mak, bagi duit, Mak. Lu bukan minta duit nyari kerjaan sono. Ah, bagi duit pokoknya bagi duit. Pokoknya bagi duit. Gede banget tuh. Apaan? Yang masuk orang luar semua. Bagi duit, bagi duit. Sekarang bagaimana lu mau diterima Hah? kalau perilaku lu kayak begini? Ya, elah bang, namanya kerja mah kita jadi babu mulu. Mendingan begini enak santai. Bagi, Bang, bagi duit. Ada Bang, bagi duit juta, juta. Hah? Minta duit. Hah? Ada di kantong coba. Iya. Coba. Ya ilaha illallah il ingat il ingat. Ya elah, Bang. Apa yang Tahu il emak sama bapak lu kerjanya apa serabutan kalau ada orang nyuruh baru dikerjain. Ya elah kentang. Hah? Berarti kentang lu main di belakang rumah dimakan sama dia. Elah. Malu mau nyayur orang ada kentang nih. Ya, emang apa? Hah? Di Nih pengaruh si Sunil nih, Nek. Buset itu. Bagaimana begini? Ya elah. Ah. Ya elah. Apa? Lu bilangin nak gua udah puyeng gua. Orang punya ya apa juga orang gablek. Ah. Tuh, tuh. Bagi duit, bagi duit. Bagi duit, bagi duit. Tuh, bapak, sabar bang, bang. Sabar bang. Bagi duit, bagi duit. Bagi duit. Pak, bagi duit, Pak. Pak. Emang bapak orang punya duit toh? Hah? Ada kali itu di kelam. Orang ada toh. Coba Pak dicari dulu di kelam. Lu kerja apa? Pada kerja apa berdua sono kerja parkirin ke no. Apa ke sono? Ya, sekarang kalau gini mending kita jalan baik kita ya mendingan jadi preman-preman sekalian. Udah, Ayo. apa? Biarin. Gua dikasih duit orang apa orang mending kita cabut, cabut.